diagnóstico del bruxismo es desequilibrio oclusal y funcional. Se completa tras escuchar al paciente si le dicen que rechina los dientes durante el sueño, que amanece con la dentadura cansada, tensa, etc. Y nosotros comprobamos la existencia de los contactos prematuros en céntrica, que hacen la doble oclusión. El tratamiento es equilibrar mediante el tallado selectivo. Pero cuando se ha perdido la altura cuspidea funcional y es imposible obtener por tallado una estabilidad en céntrica, entonces el equilibrado pasa por añadir, sumar, por hacer una nueva altura cuspidea que dé estabilidad en céntrica. La sensación que transmite el paciente cuando se le quita la doble, el bruxismo, es de comodidad, de relajación muscular. Se acabaron las férulas.